Шкулсенче экзаменсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Сывпуллашу каҫӗсем те кӗрлесе иртсе кайнӑ ӗнтӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 6200 яхӑн ҫамрӑк патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 400 ҫын ытларах. Кӑҫал шкул пӗтерекенсен ытларах пайӗ физика, хими, биологи, информатика предмечӗсене лайӑх пӗлнине кӑтартнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейре вӗреннӗ Ольга Васильева вара пурне те тӗлӗнтернӗ. Пике виҫӗ экзаменра та ҫӗршер балл пухма пултарнӑ. Ҫакнашкал ҫитӗнӳ тӑвакансем ҫӗршывра та 30 ача кӑна иккен. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Енре экзаменре 100 балл илнисен йышӗ самай ӳснӗ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр чи пысӑк кӑтартупа шкул пӗтерекенсем 43-ӗн пулнӑ пулсан, кӑҫал 64 ҫамрӑк палӑрнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ харӑсах икӗ предметпа ҫӗршер балл пухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата пултаруллӑ яшсемпе хӗрсене тав турӗ. Ҫитес ҫулсенче вӗрентмелли майсем татах та лайӑхланасса, пӗлӳ шайӗ вара малалла ӳсессе каларӗ. Республикӑра ку тӗлӗшпе шкулсене нумай пулӑшаҫҫӗ. Пурлӑх никӗсне вӑйлатнипе пӗрлех вӗрентекенсене те, ачасене те тӗрлӗ енлӗн хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑн пархатарӗ пурах. Калӑпӑр математикӑпа ҫыхӑннӑ предметсене тарӑнрах вӗрентнине кура кӑҫал аттестат илекенсем ҫак енӗпе уйрӑмах пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ. Малашне вара тӗнчери чӗлхесене ытларах тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ.